Зқьышықәсақәа ирықәлоу аԥсуа жәлар рҭоурых аҿы ахьыӡрашәеи ауази анеимаркуаз аамҭақәа маҷмызт. Усшәа иҟалеит 10-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 19-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы. Ари аамҭазы аԥсуа жәлар ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рахь рымҩа дырхон. Имариамыз аус аҿы аҭыԥ ҷыда ааникылон Қьалышьбеи Чачба. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы Қьалышьбеи ихаҭара иазҿлымҳаз маҷҩымызт. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа реиԥш, иара убасгьы аԥшыхәыҩцәа, аруаа, аныҟәаҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Қьалышь изкны имаҷымкәа аҭҵаарадырратә усумҭақәа рыҩхьеит. Уи ихаҭара апрозеи апоезиеи рҿгьы иаарԥшуп. Асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа иакәзар, урҭ зегьы ихы иархәаны, иара ишиныруа ала, Аԥсны Ахада ихаҿсахьа ашаҿы иҭиххьеит. Иазгәаҭатәуп еиуеиԥшым аамҭақәа рзы шьоукы Қьалышьбеи ихаҭара иҳаракны ахә шыршьоз, егьырҭ ракәзар, рацәак рылахь дааиуамызт. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Сослан Салаҟаиа Қьалышь изкны иҭрыжьхьоу аусумҭақәа ҭиҵааит. Иагьиҩит «Келешбей в абхазской историографии» захьӡу инеиҵыху астатиа. Аҭоурыхҭҵааҩ иазгәеиҭоит аҩыратә хыҵхырҭақәа рҿы Қьалышь изкны еиҿагылаз агәаанагарақәа шыҟаз. Аҵарауаҩ ишиҳәо ала, ас еиԥш аҭагылазаашьа зыхҟьоз маҷмызт. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аполитикатә мзызгьы. Аԥсуа, нас, аҭоурыхҭҵаарагьы ҳаналага 20-тәи ашәышықәса рзоуп. Абри 30-тәи ашықәсқәа рзы абри амарксисттә школа аԥсуа ҭоурыхҭҵаараҿыгьы аиааира агеит. Убысҟангьы, нас, Урыстәыла адлара егьырҭ амилаҭқәеи аҳәынҭқаррақәеи рзыҳәан иҽеиз акы акәмызт рҳәеит, аха егьырҭ аҳәынҭқаррақәа, Ҭырқәтәыла уҳәа, абри Џьамтәыла уҳәа, егьи реиҳа иаҳа еиӷьын ҳәа, убыс агәаанагара цәырҵит. Убри азыҳәан Қьалышь аԥсуа ҭоурых аҿы даара абри прогрессивтә ҟазшьа змоу ҳәынҭқарын ҳәа ихьӡ рҳәон. Убысгьы ыҟан абри 50 рҟынӡагьы иаҳҳәарц ҳалшоит, убысҟан Қьалышь аӷа еиԥшҵәҟьа ихәаԥшуа иалагеит. Избан? Убысҟан аԥсуаагьы қырҭцәан ҳәа ирыԥхьаӡеит. Аԥсуаа анқырҭцәаха, Қьалышь Аԥсынтәыла ахаҭа, нас, ахақәиҭраз иқәԥара, мамзар Аԥсны Урыстәыла адҵарагьы анырҳәо, уи реакционтә ҟазшьа амоуп рҳәеит. Қьалышь дақырҭуазар, дықәԥар акәын Қырҭтәыла зегьы аидгыларазы, убысҟан акәын иара иусумҭа зегьы прогрессивтә ҟазшьа анауаз. Азыҳәан, нас, ус ихьӡ ршьеит, аха уи Сталин иԥсы ҭанаҵы акәын ианыҟаз, нас Сталин данԥсы ашьҭахь егьи аԥсуаа рҭоурыхи рмилаҭи дырхынҳәит азыҳәан, Қьалышьбеи аԥсуа абри историографиа ҳҳәозар, да, аҭоурых аҿы даара иреиӷьӡоу абри аҳәынҭқарцәа Леон Аҩбатәи, Нестор Лакоба, Владислав Арӡынбагьы дрыдугыларц ҳәа дыԥхьаӡоуп. 18-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 19-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аԥсны азы аҵак ду змоу ахҭыс дуқәа мҩаԥысуан. Урҭ иахьа адунеи аҿы аҭыԥ змоу акыр ирықәҿырҭуеит. 18-тәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭа инаркны, Кавказ анапаҿы агаразы еиндаҭло иалагеит аимпериа дуқәа: Англиа, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла. Маҷк ихьшәны акәзаргьы, ари аус аҽазнакуан Франциагьы. Амшын Еиқәаҿы арҭ аимпериақәа реиндаҭлара иалҵшәахоз Аԥсны ианымԥшыр ауамызт. Изеиԥшрааз жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа Қьалышьбеи Аԥсны данахагылоз аамҭазы? 19-тәи ашәышықәса алагаанӡа ара Ҭырқәтәыла акәын ахадара змаз, нас рызегьы Кавказ иқәынхоз ажәларқәагьы асулҭан Ҭырқәтәыла иадын ҳәа иԥхьаӡан. Аха абри 18-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз абрахь даара активла иалагылеит Урыстәыла. 19-тәи ашәышықәса ианалагоз, убра Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи реизыҟазаара ҟазшьа даара ицәгьан. 18-тәи ашәышықәсазы Османтәи аимпериеи Урыстәылеи изныкымкәа еибашьит. Аҭырқәцәа ирзыхгомызт аурысцәа Ҟрым рнапаҿы иахьааргаз. Екатерина Аҩбатәи лнапы зҵалҩыз аманифест инақәыршәаны, 1783 шықәсазы Ҟрым Урыстәыла иадлеит. Уи иабзоураны аурысцәа Амшын Еиқәаҿы рымчқәа дырӷәӷәартә алшара роуит. Ишьақәгылаз аҭагылазаашьа аҭырқә сулҭан анышәара игәы иҭамызт. 1787 шықәсазы аҭырқәцәа аурысцәа Ҟрым дырхынҳәыртә адҵа ҟарҵеит, аха аурысцәа мап анырк, Османтәи аимпериа Урыстәыла абашьра иалагеит. Аибашьра цон ԥшьышықәса, 1787 шықәса инаркны 1791 шықәсаанӡа. Аҭырқәцәа ари аибашьра ауадаҩра ду иҭанаргылт. 1790 шықәсазы Александр Суворов аҭырқәцәа рхырӷәӷәарҭа Измаил инапаҿы иааигеит. Адмирал Фиодор Ушаков иакәзар, 1791 шықәсазы Калиакри азы ааигәара аҭырқәцәа рымшынмчқәа ԥыхха иқәиҵеит. Аҭырқәцәа ас еиԥш рҭагылазаашьа ануадаҩха, аурысцәеи дареи еиқәшаҳаҭра рыбжьарҵарц аҳәара ҟарҵеит. Аха аус аҿы урҭ ирҭахыз шықәсқәак рыла рыԥсы рылаҵаны аибашьра ҿыц рҽаздырхиарц акәын. Усҟан Аԥсны акәша-мыкәша имҩаԥысуаз ахҭыс дуқәа уи аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ианымԥшыр ауамызт. Абра аҭауадцәа ирыдгыланы, иаҳа абри Аԥсҳа ԥыҭк ихы дзымҩахо дҟарҵарц рҭахын. Зынӡас абри асулҭан ииҳәо дацныҟәо, баша иара мчык имамкәа дҟаларц рҭахын. Аурысцәа Ҟрым рнапаҿы ианаарга, Османтәи аимпериа Амшын Еиқәаҿы амчра ԥсыҽхо иалагеит. Асулҭан Абдул-Ҳамид дашьҭан Ҟрымтәи аханра аиҭашьақәыргылара. Ари аҭагылазаашьа иахҟьаны аҭырқәцәа Аԥсны рымчра дырӷәӷәар акәхеит. Урҭ Аҟәатәи абаа анеиҭашьақәдыргыла ашьҭахь, Кавказ амшын аҿықәаҿы рымчра рӷәӷәаразы ари абаа ҵак ду ааннакылеит. Аҭырқәцәа Аԥсны рымчра рӷәӷәаразы амсылман дин аладырҵәон. Аха аԥсуа жәлар рыҩныҵҟатәи русқәа рхы рыларгаломызт. Аԥсны амшын ҿықәаҿ ианаӡхыҵ инаркны, аҭырқәцәа ара рымчра ашьақәырхара акыр ирцәуадаҩхеит. Аԥсуа жәлар аҿагылара ӷәӷәа аадырԥшуан. Иҟалалон аамҭақәак, аҭырқәцәа Аҟәатәии Гагратәи ахырӷәӷәарҭақәа ааныжьны, имцарада ԥсыхәа анырмоуазгьы. 18-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы Манчеи уи иашьцәа Зураби Шьаруани Ҭырқәтәылаҟа иахыган. Ари ахҭыс ашьҭахь, Ешыра инхоз Ӡаԥшь иԥацәа Аҟәеи уи акәша-мыкәша ишьҭаз адгьылқәеи рнапаҿы иааргеит. Аҭырқә сулҭанцәа урҭ маанала ирыҵаланы Аԥсны ирҭахыз аусқәа мҩаԥыргон. 18-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы асулҭан Зураб Чачба Аԥсны дахаиргылеит, аха аҵыхәтәантәи аҭырқәцәа рҳәатәы дықәымныҟәо далагеит. Уимоу, 1771 шықәсазы аԥсуа жәлар ааизганы Аҟәатәи абаа дақәлеит. Ари ахҭыс ашьҭахь аҭырқәцәа Аԥсны аанрыжьыр акәхеит. Зураб ихаан Аԥсны ԥшьыхәҭакны еихшан. Зураб данаагьы, уигьы ԥшьыхәҭакны еихшеит ҳәа иашами, нас, уаанӡа ишыҟаз еиԥш, Самырзаҟан, Мырзаҟанаа, Абжьыуаа, нас абри Аҟәа, Гәымаагьы, уи Гәымтәи ҳҳәоит, Аҟәа ҳҳәоит, Урыстәыла вообще 19-тәи ашәышықәсан округ Абхазиа ҳәа иахьӡыз абри акәын, да, вот, Кәыдрытәи Ԥсырцханӡа. Нас Бзыԥ, нас Аԥсны иара дахьахагылаз. Иахагылаз Чачаа ракәын, аха абри ашьха, нас Далҵ, Абал, Ԥсҭҳәа, Аибгагьы уҳәа, уа иаҳа аԥышәара змаз Маршьанаа ракәын. Зураб хара иԥшуаз аӡәы иаҳасаб ала, ибон Ӡаԥшь иԥацәа рҿагылара ус ишымариамыз. Уи азы иӡбеит маанала дныҟәарц. Мариам захьӡыз Ӡаԥшь иԥацәа рҭыԥҳа иашьа иԥа Қьалышьбеи ԥҳәысс дигартә аус еиҿикааит. Аамҭа цон. Аҭырқәцәа Зураб игәра рымго иалагеит. Урҭ ирбон уи маҷ-маҷ Аԥсны аҩныҵҟа имчра арӷәӷәара дшаҿыз. Дук имгакәа, асулҭан Абдул-Ҳамид Зураби Қьалышьбеи еиҿаиргылеит. Қьалышьбеи усҟантәи аамҭазы Аҟәеи Аҟәатәи Абааи дырхагылан. Аҭырқәцәа Зураб Чачба чарҳәаҩык иаҳасаб ала ихәаԥшуа иалагеит. Уи зыхҟьоз амзыз хадақәа иреиуан изныкымкәа иаахтны Османтәи империа дахьаҿагылахьаз. Аҩыратә хысхырҭақәа рҿы излаҳбо ала, Зураб иҭахын Аԥсны Османтәи империахь ԥшымкәа иҟазарц. Аха аҭырқәцәа уи игәыхәтәы дахьырмыгӡеит. Дук имгакәа, асулҭан Абдул-Ҳамид Зураб имчра имхны Қьалышьбеи Аԥсны дахаиргылеит. Иабаидыруаз усҟан асулҭан еиҳагьы ихы иазеицәоу шыҟаиҵаз. Ари аамҭа инаркны Аԥсны ахьыԥшымра амҩа ианылон, аҭоурых аҿы адаҟьа ҿыц аатуан. Уи Қьалышьбеи Чачба ихьӡ иадҳәалан.